ras ngikuti kita. Ipesai nada adi, ku surga kita la dage. O ipesai nada adi, ku surga kita la dage. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku surga. Kenangkihen Tuhanku ku surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas si mate bas wari peteluken. Jenari nangkih me Ia ku surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta, maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen. Janah i bas paksana pepagi, bengket me kita ku surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras nggeluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage, arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 127, siendeken kari bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Kebaktin peringeten Tuhan Jesus nangkih ku Surga enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Asum Ia masu-masu, Sirang ia ras kalak e, iangkat ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitap Ende-endenta 229, bagin 1 ras 5. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Ras kita rende Kitap Ende-endenta 184, bagin 1 ras 3. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Mari siukuri bas paksa teneng. Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus, ras kita erpaksa teneng. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta 436, bagin 1, 2, ras 3. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken ndahi kam. I bas rumah BapangKu mbas ingan, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si mpetetap ukurta, Kitab Ende-endenta nomor 75, bagin 1 ras 2. Genduari seh kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si tersurat i bas Heber 11, ibenaken ayat 1 seh 6. Bagenda Kata Dibata si tersurat i bas Heber 11, ibenaken ayat 1 seh 6. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap, maka siangka kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa, kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata. Janah ise pe la ngasup jumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat, maka ope denga Enoh iangkat, enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sabap kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit, dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Terjeng jenda me Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari sipindo gegeh ras kepentaren man Tuhan arah pertotonta. Ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, meriah ukur kami, IberekenNdu denga dalan kami nggejapken keleng ateNdu arah kegeluhen, arah wari-wari si ialoken kami. Secara khusus wari enda Tuhan, malem ate kami erkiteken wari enda wari kenangkihen Kam, Yesus Tuhan kami, ku Surga iperingeti kami, kerina anak-anakNdu i doni enda. Bapa si ni Surga, sampati kal kami. Gelah tek kami, maka kenangkihenNdu ku Surga e jadi jaminen man kami. Sebab kebiaren kami nterem jelma e me, ma eteh kami ku ja kami berkat tupung kami mate, janah mbiar kami la jelas ku ja perlawes kami i bas kegeluhen ras i bas kematen. Ngerana Kam man kami, Tuhan, petetap ukur kami, ibaba kami pusuh kami ku adep-adepenNdu si badia i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, wari enda jumpa ka kita i bas kebaktin peringatan kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Enda jadi sada momen penting. Engkai maka penting? Sebab melala denga kal jelma bas doni enda meraguken makna kegeluhen ras birawanen ngalaken kematen. Sebab melala jelma la etehna ku ja kari perlawesna. Jadi wari kenangkihen Tuhan Yesus enda me mereken pergegeh man banta, kai pergegeh e me si man bahasenta genduari, janah mari si oge bahan khotbahta si enggo isikapken gerejanta, si jadi palas percakapenta bas wari enda e me Kitab Markus bindu 16 ayat 14 seh ku 20. Markus bindu 16 ayat 14 seh ku 20, iogeken kami kata Dibata bagenda katana. Jesus teridah man ajar-ajar si 12 kalak. Dungna Jesus ncidahken bana man ajar-ajar si 12 kalak, si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Jesus ia kerina sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Jesus nggeluh mulihi. Jenari nina Jesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken, terkelin kap pagi. Tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia bas cakap si mbaru. Adi icikepna nipe tah inemna racun, labo kaden pe ia, itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Jesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar jenari erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si rehna i bas Dibata nari, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Diberu-diberu ndai lawes ndahi Petrus teman-temanna, alu genda iturikenna kerina kai si enggo ikataken anak perana ndai man bana. Tapi kenca si e, Jesus jine nehken Berita Si Badia e si tetap nggeluh kerna keterkelinenna si rasa lalap e. Si enda ibahanNa erkelang-kelangken ajar-ajarNa i timur nari seh ku barat. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, menarik kal enda wari kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga enda, aku nca kugumul-gumuli, enda jadi jaminen kal man banta. Sebab Tuhanta e erdahin sejak awal seh ku pendungina erseh-seh kal pertubuhna, pendahinna, perpatena pe jelas guna kai, guna nelamatken jelma alu dem keleng ate. Keke ka ia, enca ia keke, nangkih ka ku Surga, lang melala kap jelma kai pe dahikenna doni enda banci la erseh-seh kelang-kelangna engka lalar pindah ka ku jah ku jenda. Sekali bage nge ateta bage nge lang, nggerbul ku jah ku jenda. Kita sendiri pe, adi siperdalani, germetken perdalan geluhta, banci jadi kita sendiri pe kadang-kadang mulai berkat sampai tujuan itu bisa saja ke sana kemari perdalanen geluh enda. Jadi Jesus, i bas perdalanen kegeluhenna, kerina si isuratken rikutken Kesah Kata Dibata si ipadanken bas Pustaka Si Badia, idalanina rikutken kai si enggo itetapken Dibata. Jadi Jesusta, mulai ia tubuh sampai berkat ka ia ku surga, tetap tudu ras padan Dibata. Jadi enda me keraguan jelma sedekah enda, erbanca ajar-ajar pe matek, sebab menurutna kegeluhen enda la mungkin mate. La mungkin mate enda erkiteken adi mate kari lanai jelas kegeluhen enda tena. Kebiaren sada enda hadir karena keterbatasan berpikir manusia, karena manusia hanya mencoba untuk memahami kehidupan di dunia ini berdasarkan dirina. Justru manusia nggeluh erdasarken pikirenna maka enggo ia birawanen, lupa ia harus min nggeluh berdasarken cara kerja Kristus. Bas Kristus nca nggeluh enda menjadi jelas. Datang, hidup di dunia, mati dan balik ke surga. Ban la manusia tek nandangi sada enda, teken ia nandangi logikana, seh maka logika manusia la mampu menterjemahkan mati itu efeknya ke mana. E maka, meriah ukurta, wari enda ise tek man Jesus terkelin, tapi jelma si la tek man Jesus siap. Engkai maka siap? Sebab otakta la mampu menterjemahkan apa arti mati dan apa arti bangkit. E maka dilik kita jenda, si gegeh-gegehi saja dengan akalta, cilaka nge kita, so terjang jakal ngenca. Lo pedah lebe surga, geluh enda pe la terdungi otakta enda sawari enda. Lo pedah soal kegeluhen si rasa lalap, kegeluhen si sementara enda pe la selesai ban otak jelma. E maka jelma si la tek nandangi Dibata, dengan kata lain lebih percaya pada dirinya sendiri, percaya pada koleksi pikiranna, pemahamanna sendiri, maka pemahaman yang terbatas itulah yang membuat manusia khawatir terhadap kehidupan. E maka meriah ukurta, keke Tuhan seh ia ku surga. Lit si menarik si deban. Bahan khotbahta enda imulai alu informasi, icidahken Jesus dirina man ajar-ajarna si 11 kalak. Engkai? Erkiteken ma ia tek. Aku enda menarik kal kuakap. Ja permenarikna, eteh Dibata, tandai Dibata ajar-ajarna, gua kualitasna. Tandai Jesus muridna enda, ras pe ngikut-ngikut 3 tahun dah ndum lala nge si ngikut-ngikut enda pe macam-macam usur selerana. Deba ngikut-ngikut Jesus erkiteken kurang man. Merahat ia usur dat tanda mujizat, ngaloken roti, ngaloken ikan, ngaloken tanda sengget, tah kai deba si debanna, macam-macam. Bali-bali ka nge kita ras perpulungen GBKP enda, dah ndulo seri seleranta kerina e. Macam-macam e dalanta jumpa ras Dibata, deba merincuh ia sehat, jile, deba meter ka ia anakta sen dua ras guniah surga nari, jile, deba merat ka adat pangkat, macam-macam. Jadi biasana jelma akan melihat Yesus berdasarkan keperluan pribadina. Ketika Yesus tidak seperti keperluan pribadina, depresi ia. Situhuna secara psikologi, kalak si bagenda gelarna nca erdibata, tapi iang Dibata e man bana, otakna salih jadi Dibata man bana, tapi si ngerina, ngeri ka kap nangenen otakna, sebab otakna sendiri menciptakan rasa khawatir. Oke, balik kita ku teks. Reh Tuhan Jesus, ndahi ajar-ajar si paksana ragu dan la tek. Enda Berita Si Meriah pertama, aku sor kal aku ngenen Yesus enda. Engkai? Etehna ajar-ajar terbatas, etehna ajar-ajar goyang, etehna ajar-ajar kurang erkiniteken, tapi justru kalak si bage me target pertama Yesus. Teks enda menyaksikan dengan sangat indah, sitik pe la ipebelin-belin Yesus kekurangan ajar-ajar. La ipandangna, la irikna, la tokohina, la tadingkenna. Etehna ajar-ajar kurang tek, e maka darami Tuhan dalan uga mpepaguhi kiniteken ajar-ajar. Enda Berita Si Meriah e. Pertanyanta, uga kita kalak GBKP, bicara tehndu pagi lit temanta la tek, rikndu, pandangndu, atau justru kita mencoba mencari cara seperti Kristus untuk menguatkan mereka dalam keterbatasannya? Dibata si sembah kita, tehna ajar-ajarna la beresa, tapi daramina usur cara uga erbanca ajar-ajar si la beres e, gelah jadi beres ulihi. Itulah Tuhan yang kita sembah. Bukan Allah yang akhirnya membesar-besarkan keterbatasan dan kekurangan orang lain. Dahina ajar-ajar. Enca dung dahina, kalimat berikutna di ayat 14 ke 15, 16 menarik kal. La lit singgung Yesus sitik pe keterbatasen ajar-ajar, tapi justru masuk ku kalimat berikut nina, "Laweslah, beritaken kata Dibata." Kita dahndu megati, adi la si rerik ke lebe kerina jelma e la siakap puas. Enca sikataken kerina lepakna dosana, lat-latna, je engkari maka korobah ateta. Beda ras Tuhanta. La siingetkenna pe kurang ajar-ajar. La siingetkenna kesalahen ajar-ajar. Lang aku, salah sada dosangku sebagai orang tua. Aku gelah anakku e banci kukendaliken 100% ateku. Usur kul kubelasken lepakna, erbina ia milik salahmu, dua mberngi la ka cuci ko piring, telu mberngi la ka ko ngerdakan, enda mindo jajan ka ko lalap, ja ko nteh. Melala kap kita bage. Asal la itasor sipegalang-galang usur salah kalak e dengan asumsi asal sibelasken kerina kurangna dia akan tahu. Sipemejin ia dia akan robah. Bukan. Strategi Tuhan Yesus sama sekali berbeda. Etehna kurang ajar-ajar, etehna keterbatasan, ketidakpercayaan ajar-ajar, dahina, pek, dahina itu adalah sebuah pendekatan yang sangat baik. Seri ras nai manusia ndabuh ku bas dosa bas Taman Eden, cebuni manusia balik batang kayu, reh Tuhan dahisa, "Anakku, i ja pa kam?" Memberi diri kita menjadi tempat bagi keterbatasan orang lain adalah inti dari pekerjaan Tuhan. Mereken dirinta nandangi kekurangan ras kesalahan kalak si deban adalah inti dari kasih Kristus. E maka bas keterbatasan ajar-ajar Yesus hadir dalam persembunyian dan keraguannya. La pegalangna kekurangan e, tapi dia memberi, mendelegasikan kepercayaan baru. Beritakanlah. Piga kapndu dahinta bas keluarga, bas gereja, bas masyarakat menjadi kacau dan tanah Karo, termasuk bas negarata, karena kita kurang memberi percaya pada orang lain. Seolah-olah adi enggo lit cacat jelma enda asa mate lanai manteken. Benarkah ini cara kerja Kristus? Atau Kristus sebenarnya memperbaiki dunia dengan cara memberi kepercayaan dan menerima keterbatasan? Cuba lebe erbanding-banding kita, apai nge buen jelma enda banci sipekena, bendili tah ciremi? Temani tah imbangi? Gertak tah beri mereka rasa damai? Kuakap man banta orang tua pe perlu nge enda sipelajari. Piga anakta reh dohna ras kita. Bukan karena mereka sangat jahat, tapi cara berpikirta ras perilakuta menciptakan mereka menjadi anak-anak yang seolah-olah dia jahat sekali. Dan akhirnya memang mereka menjadi jauh dari kita. Tuhan Yesus mempercayakan, beritakenlah berita e. Dari dimensi pendidikan, anak-anak akan menjadi jauh lebih pintar karena mereka selalu diberi tantangan dan PR. Lenga bo angkana kal mata pelajaran e, tapi ibereken kin bana tantangan berhubungan ras mata pelajaran, karena tantangan dan kelemahan mereka dalam melakukan PR akan menjadi proses penguatan bagi mereka. Anak-anak justru sekolah karena mereka belum tahu, dan ketidaktahuan mereka adalah tempat bagi kehadiran guru. Alangkah berbahayanya jika seorang guru menemukan muridnya kurang pandai membaca, e maka ngilas atena ras isak-isakkenna. Tapi justru harus menerima mereka dan mendampingi mereka baik-baik. Itulah yang dilakukan Yesus sebagai guru. Beritakenlah. Muat Yesus nangkih ku surga, iberekenNa ka piga-piga pesan kegeluhen si luar biasa. IpulihkenNa makna kehidupenta. Manusia itu sebenarnya dengan dosanya sudah mengkhianati Tuhan. Jelas kal manusia lanai erkiniteken man Dibata. Manusia lebih tek man iblis. Manusia lebih tek nandangi selera dan egona. Itu adalah sebuah penghinaan bagi Allah Sang Pencipta. Tapi penghinaan yang begitu besar, i bas kematen ras kekeken Yesus, ipulihkenNa itaulihi, "O anakku, nai enggo kam bene. La kam tek bangku, tapi aku memberi kepercayaan kepadamu." Ipulihken Dibata makna kehidupenta. Enda pe jadi pekerjaan besar ka man banta. E maka tugasta bas minggu kenangkihen Tuhan Yesus enda. Jika Tuhan memulihkan hidup kita, Dia meneguhkan kita dalam kekhawatiran, keterbatasan, dan ketakutan, bahkan ketidakpercayaan kita. Bukankah sebagai anak Dibata, adalah sebuah panggilan juga bagi kita untuk meneguhkan orang-orang yang lemah, memberi kepercayaan bagi mereka yang selama ini punya cacat dan penuh keterbatasan, si lepak bas perdalanen geluh dan sebagainya. Mungkin secara dunia hukum agak rumit enda ikerjaken. E kap maka kalak Kristen harus jauh lebih pentar dari hukum, karena hukum tidak mampu memahami proses ini. Proses keadilan di dunia, gigi ganti gigi, semua diatur dengan pasal. Tetapi kekeken Tuhan Yesus memartabatkan orang-orang yang menghina Tuhan Yesus. Kekeken Tuhan Yesus menghargai orang-orang yang pernah menghina dan merendahkan Tuhan Yesus. Kai enda intina? Keleng ate Dibata memulihkan manusia yang tidak pernah dipercaya. Jadi, kesimpulenta buat sementara enda, bahwa perbedaan cara kerja Tuhan ras cara kerja iblis itu sudah sangat jelas. Tuhan memulihkan dan memartabatkan manusia, iblis membangun rasa ragu dan menipu manusia. E maka, keuntungan Berita Si Meriah itu menjaga kita supaya kita tetap ada dalam jalur kasih Kristus. Reh riahna ukurta nehken Berita Si Meriah, terpelihara kita dalam jalur makna kehidupan. Sementara adi berita gulut lap si bereken atau si merusak orang lain, situhuna kita kembali lagi kepada proses kehidupan yang sama seperti yang sudah direncanakan oleh iblis sejak dulu. E maka, senina ras turang, tema minggu enda, beritakenlah kerna kekeken ras keleng ate Tuhan. Inget, kai si iberitaken kita, e me menentuken apakah kita anak Dibata atau kita me iblis e. Adi beritakenndu keleng ate Dibata, martabatkenndu seninandu, turangndu, kam jadi ingan keterbatasan dan proses pemulihan keterbatasan kekurangan orang lain, kam kap anak Dibata e. Tapi adi kam erbanca jelma, reh sontarna, reh benena, reh benena kiniteken ras Dibata, bahkan mereka menjadi kehilangan arah kehidupan, kita me iblis e. Jadi kenangkihen Tuhan Yesus memiliki pesan yang luar biasa. Ikelengina ita bas keterbatasanna, sempurna dalam cinta dan stabil sampai selama-lamanya, dan keleng ate Dibata si stabil enda kembali memulihkan kita. Jadi, selamat ngerayaken wari kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, dan selamat maba Berita Si Meriah. Pulihkanlah kehidupan orang-orang dan diri kita di keluarga, lingkungan, gereja, termasuk seh ku sebelang-belang doni enda. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo dengkehken kami kataNdu, sangap kal kami Tuhan, erkiteken Kam ngenca Dibata, si nggit ngaloken kami i bas kekurangen ras keterbatasen kami. Ioge kami pustaka Tuhan, erbage-bage kal tabiatna ajar-ajarNdu, ngelaini kinabiakna, sada pe la seri jonggarana, melala deba si ngikut-ngikut Kam dengan motivasi yang salah. Lit ka deba si ngikutken Kam dalam rangka ngukurken keperlunna. Lit ka deba ikutkenna Kam dengan ragu-ragu tanpa mengerti apa-apa. Tapi kerina Tuhan, jelma-jelma si bage ndai lit inganna i bas Kam. Bahkan muat-muatNdu berkat ku surga e pe, petetapNdu denga ka ukur ajar-ajarNdu. Tuhan, morah ate kami, banci jadi kami perpulungenNdu GBKP pe, melala kal bagi ajar-ajar enda. Dahilah kami, Tuhan, ku bas ingan kami, muniken diri kami bas kebiaren kami nari, ku bas persembunyian dan i bas proses kami berusaha melindungi diri. Tepetlah kami, o Tuhan. Kataken man kami, tuduhken man kami tole, maka meherga kal kami enda i bas mataNdu. Gelah keleng ateNdu e kari Tuhan jadi asam kami berkat, engkelengi doni enda. Bagi Kam ngaloken kami e me kari asam kami berkat, ngaloken keterbatasen senina turang kami doni enda. Bagi Kam reh ndahi kami, i bas kebiaren kami, bage me kami kari reh pe ndahi teman kami i bas kekhawatiren ras kebiarenna. Bujur Bapa, kekekenNdu kenangkihenNdu wari enda, mpersingeti ras mereken gegeh man kami, maka adi tek kami nandangi keleng ateNdu, berubah me hidup kami wari enda, Kami tidak akan mencari, meragukan dadap-dadap bas geluh enda, sebab sedekah enda, Tuhan, melala denga kami daram-daram. Bujur Bapa, i bas keleng ateNdu si mpetetap kami, reh kami man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mari dage ras-ras ka kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh masana kita nehken persembahen patahan bujurta man Dibata, i bas kita ikelengiNa, e maka kata Dibata si jadi palas persembahenta nina, "O turang ras seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, e maka kupindo man bandu, endeskenlah geluhndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." E maka i bas kita nehken persembahen, mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 316. Mari sipersada pusuhta i bas pertoton persembahen syafaat. Reh kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, i bas igejap kami keleng ateNdu si la ersibar man kami. Malem kel ate kami, o Tuhan, i bas kami ikelengi Kam, i bas kami ialokenNdu, ipegegehiNdu, ipelimbaruiNdu, ras ulihi ipehagaken ras ipercayakenNdu. E maka ngataken bujur kami, Bapa, isehken kami arah sada bagin si lit i bas kami. Bapa si ni Surga, erpadan pe kami, bagi Kam enggo engkelengi kami. Bage me Tuhan, pakeken kami geluh kami enda, ipersembahken kami man baNdu. Pakelah geluh kami jadi dalanNdu nehken keleng ate man doni enda. Adi nai reh Kam nuduhken keleng ateNdu arah doni si sontar jadi mejile. Reh Kam arah tanda-tanda alam si erbanca kegeluhen doni enda metunggung jadi ingan kami kerina tading jadi keluarga besar. Jenari mbarenda reh ka Kam arah diri Yesus Kristus guna ngkelengi doni enda. Genduari Tuhan, pakekenlah kami dalanNdu reh, ncibalken keleng ateNdu nandangi doni enda. Gelah alu bage Tuhan, reh buena jelma nandai Kam arah perdalan geluh kami. Lah alu bage pe, kami pe terjaga i bas kegeluhen si payo. La kami lalar, la kami bene, lanai kami ijolah-joleken alu kebiaren ras pengajaren-pengajaren si maba kearun ate bas doni enda. Ertoto pe kami, o Tuhan, rikutken kecibal geluh kami bas paksa enda. Mekuah ateNdu, o Tuhan. Doni enda, negara kami, kuta ras keluarga kami, paksana kami erbebe rikutken pinakit virus corona. Inget kami nai, o Tuhan, maka setiap Kam erbelas, terang nindu terang, gelap nindu gelap. Megiken kata kal doni enda man baNdu, o Tuhan. Pernah ka begi kami bas Pustaka Si Badia, kalak sakit pe ban Kam malem, kalak pentang erpengidah. Pernah ka oge kami bas Pustaka Si Badia, maka angin meter, gelumbang si mbelin i Danau Genesaret. Dikune erbelas Kam, megiken kata kal doni enda, o Tuhan. Tek denga kami nandangi kuasaNdu si bage belinna. Tek denga kami maka Yesus si isuratken bas Pustaka Si Badia enda, e me Yesus si isembah kami pe bas wari enda. Gelah ola teran tendi kami, o Tuhan, tuduhken kuasaNdu man kami. Erbelas Kam sengkebabah rananlah gia, o Tuhan. Pasti begiken doni enda. Saja di arah pergumulen enda kin, ateNdu erlajar kami kerina. Pepaguhi dage kami. Bere man kami kiniteken si nteguh. Bere man kami kepentaren. Gelah arah corona enda pagi, melala perubahan bas doni enda, bas bangsa kami, i bas gerejaNdu, i bas keluarga kami, i bas diri kami. Ajar kami tek, o Tuhan, maka kerina perbeben si ibentasi kami, la lit sada pe terlepas i bas pantauan Tuhan nari. Sebab pernah Kam erbelas, adi la Kam setuju, sada mbulu pe la banci naktak bas perik nari, selambar buk pe la banci pulah bas takal jelma nari. Dibage Bapa, ajar kami tek, maka pergumulen enda labo sebuah kesialen. Pergumulen doni enda ras bangsa kami labo sebuah malapetaka tah kutuken. Tapi jadi dalan Dibata, nehken keleng ate alu cara si mbaru, nehken pengajaren, gelah banci keldet kami makna kegeluhen si mbaru. Ertoto kami, Tuhan, man piga-piga kami perpulungenNdu, si enggo mulai kote ras megegeh erkiteken, lanai megegeh erkiteken dekahna pergumulen corona enda. Pegegehi Kam kerina, Tuhan, pelimbarui Kam. Melala perpulungenNdu, Tuhan, gundari lanai tenang ndarat ku darat rumah. I rumah pe ia birawanen, subuk talang tah pitpit matana, seri saja tetap ia la tenang. SampatiNdu ia, Tuhan, bereken bana gegeh. PerpulungenNdu genduari, si enggo mulai tergoncang ekonomi bahkan kehilangan pekerjaan. Sampati, o Tuhan, bereken Kam kepentaren, tuduhi dalan si man tepeten, gelah banci idatken kami uga cara mpegedang kegeluhen, alu cara si lebih bervariasi asa si enggona. Sebab melala kal peluang-peluang si banci situhuna ipakeken kami, amin gia bas sekali enda melala ka tertutup dalan si man tetepen kami. Itotoken kami kerina keluarga-keluarga si harus terpisah ras keluarga, anak-anak, nande ras bapa. Erkiteken proses-proses i ja kami la banci berkat ku kuta si dahi-dahin. PegegehiNdu kerina keluarga, o Tuhan, persadaken ia i bas keleng ateNdu amin gia serap i bas kuta-kuta si ndauh. Pasu-pasu Kam pe pemerintahan kami, tetap megegeh presiden kami, Bapak kami Jokowi, gubernur kami, bupati kami, pemerintahan kecamatan ras desa. Gelah alu bage Tuhan banci radu ras kami, bertahan dalam kondisi sulit, sembari kami mencoba menemukan alternatif-alternatif nggeluh alu payo ras mehuli ku pudi wari. Pegegehi kam pe gerejaNdu, GBKP, kerina serayanNdu, o Tuhan, pandita, pertua diaken, pengurus JPJJ ras kategorial. Banci jadi Tuhan la teh kami, kai man bahanen maka payo bas kesempaten enda. Banci jadi setiap pikiren terbaik kami pe lit lalap kekurangen ras keterbatasenna. Mindo kami, o Tuhan, bas keterbatasen kami gerejaNdu ras serayanNdu. Peseh kal keleng ateNdu man perpulungen, la gia kami beluh genduari ncibalkenca alu payo. Bagem Tuhan, iujungi kami kebaktin enda. SampatiNdu kami, gelah gedang-gedang wari enda pe mejuah-juah kami ndalani kegeluhen si jujurken Kam. Terpujilah Kam, Tuhan, tama kesangapenlah diri kami enda man jelma si nterem. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Siujungi me kebaktinta ras kita melasken tekadta, komitmenta i bas Minggu Kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga enda. Turang ras senina, Tuhan Jesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo ka isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kita seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupebadiaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngaloken perentahNa, e maka mari sipuji Ia arah ende-endenta, 424 ayat 1 ras si peduaken. Mari ras kita melasken pertoton bagi ni enggo ajari Tuhan Yesus man banta ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, Kam idilo Dibata guna maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia ras ku kerina doni enda. Bahanlah manusia jadi ajar-ajar Dibata, dingen nggeluh ngikutken kerina si enggo ipedahkenNa man bandu, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata Bapanta si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me Dibatanta si njadiken kam serta, si njadiken kam tetap, si njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge Dibatanta si mada kuasa, masu-masu kam seh rasa lalap. Amin.